Tunia hi ministry ho na nang kahung vil u hi cha o. Ngailut jal a. Taona jong kamanpi diu hi a. Chomcha khat kihoulim hite o. Na jana chu na kasei. Hoilai muna nana pen ham o? Ha. Hoilai muna nana pen ham? Kei o. Deilon kho tha a chu. Ka kikhou khat na chu mol ding. Oh, oh. Hoilai muna ji na nei ham? Na ji nei na o. Saikul langa. Oh. Gangpijang a. Itia Pathen na hou pan ham? Ka Pathen hou pan na hi. A kum ka het ta lou. Kum 10 lam hi ta ve tang. Kum 10 bep bou da ong. Ka ti chu. A kum ka het lou ja sana. Oh, oh. Kei kum ku chu kum 10 lang hi tang. Nang kum 10 na hi a Pathen na hou pan na. Oh, oh, oh. Christian insunga vang na pen lou pi chu na. Ka pen lou. Neilon a ka chen u le. Na het chu la. Che khou pa ho na. Ka het chu, ka het chu. Che khou pa chun Pathen hou ding le. Lekha sim ding. A dei a na. Hicha kona chu Leilon kho tha kona ho. Mol dinga ka hung ma. Oh. Mol dinga chu tua Pajang pa ho. Pajang ho ne ne mol dinga. Ka het chu, ka het chu. Pajang pa jam ho se chu. Oja na hi ja. Pastor jong na hi ja. Hicha chu Christian ka hi va ka hung khosa va. Ka pa jong hi la ja mol dinga thi. Ka nu thi vang ka het lou pi chu. Oh. Kho ka het masanga thi ta chu. Ahile na. Na kum hi ijat ho ahi ta dem? Ka kum o. So, 80 lang ding ta ve tang bo. 80 val ta ve ta chun na. 84 ka hi da. Ta ve tang. Oh. Ahile na he nu. Tua hi na. Mihem chu sei thei lou ja na. Mihem chu mi jouse khatvei kithi di chu na. Ahile na hinkho be hen lang thi ta le chun. Van gam na lut ding nam? Kei o. Ipi da ka lut lou do. Ti chu sei in ka ti chu. Na kinep hinam ole na kinep lou ham? Ka kinep me, ti na se ham. Pa me. O, chibai. Tua hi lai a, ka lup jeng a. Ka kingaito a jong chu. Pakai Jesun. Thupi tan nikho a na. A jet langa um te ho jah a. Bo, a vei langa um te le, a jet langa um te koma a thusei chu ka lunga. Na lunga lang na. Na, e che nin bol u hin ong bol he. Ken ka nei poi ka ti lou pi chu. Nei hi jong nang. Hoiya jong ka che di ta lou na, ka hinkho jong sot ta lou ding. Ahivanga, nin gel doh le, ka nom poi ka ti thei lou. Hijeh a chu, mileng ket neo cha khat cha jong nei hin cho, nei pe uvin, ka ti ka dei ka kilhen. Kipa me, ipi jeh a ka lhen ham ka ti le. Ka dam lai nikho a mihem a ka hin sunga, mihem chu jin le leng. Na. Anomsa agenthei jong tamtah. Ahung phat le nahom min a silpeh ding kati. Kipa me, kipa me o. Hijeh a chu, mileng get neocha khat hijongle, nangho Pathen natoh jal a kei jong nang chan kanei theina dingin, mileng get neocha hijongle, nin chohpeh un kati chu, kipa um e. Numo sa hita va. Hibang kakipah uvin. Keiho hi kakipah u chu o. Keiho jong hapa kakipah u hi. Henu. Tua hi na. Taona kamanpeh diu chu. Taona kamanpeh di chu o. Tua hi tehse nahi ta na. Pathen in hinkho genthei tah a nahinsah louna dia kataopeh diu chu. Natna phalou ho nachunga umlouna ding, nathi tokah a na, nahinkho um sungse a hi, Pathen in lungmonna napeh a, kipana napeh a, chuteng le, dammona neocha cha chu mihem ngaina hi chu leiset ahi jeh a chu. Ilennau sapsetna mun ahi jeh a chu um ding ahi a. Ahivanga thohgim lutlutna nanat louna dia kataopeh diu chu. O. Teng le kahung lona pen u chu adang hilou. Hiche ahile ngailut thilpeh ahi a. Ahivanga chu kipa umtah chu. Mi dehen ati chu kipa um mong mong e. Nang jong nalungmon um chu, nanga kona na. Pakai kom ilhun teng le na. Nahol. Kipa man. Nanei theina ding. Kei chunga nabol chu ken jong bol. Nahol jal in. Adapsa khat. Ahilou le na, jin le leng khat, namin kape jal in silpeh nge kati hi chu. Kipa um e, kipa um e. Pathen in phattheina boh intin, Pathen in nahinkho sungse a kipana napeh hen lang, chuteng le lungmong sel a hi nahin theina Pathen napeh hen lang, chuteng nahinkho sunga natna phalou, chuteng le hise phalou, nahinkho sugenthei ding ho Pathen in nalah mangpeh intin, Paul in, kahin jongle Christa, kathi teng mi vangpha ati chu. Eiho hi Pathen chate hi ithiu jongle thi vangpha na. Pathen koma nomtah um ding, ihin sung sese a jong Pathen a dinga hingte ihiuvin na. Hia chu Pathen in phattheina boh intin taona namanpeh uving kating. Teng le keiho jong mun dang kache na diu tamtah um in na. Kapot pai kit diu hite o. Ipi jongle tunia hi nang jong kilhan ta. Taona mangin lang, Pakai hinkho ijat neipeh be dem kahepoi. Hijongle hinkho neipeh sunga nangman neiumpi jingin na. Kahin jongle nanga dinga, kathi jongle nanga dinga na. Kathi jongle nang dia kathi ding, kahin jongle nang dia kahin ding ahi. Tin lang taona in kilhan in o henu. Keihon jong kataopeh diu chu o. Nang, nang nei taopeh ta. Tu, kei kakitao jiu na, na bo. Tuni nahon nei taopeh. Kataopeh ding a, nang jong natao ding chu. Itao khom diu chu o. Boncha uva itao diu chu hung sese jong na. Taona nei ite o. Tunia hi kataopeh nom nau chu tehse itile pao ngei, angei mo toh in na. Hijongle eiho pao a chu tehse iti lou le adang um hih in. Kum tamjo che ta. Nahi jeh uva chu, Pathen in damtheina napeh a, teh nung voi nunga jong ipi ham hinkho genthei tah a mang louva, Pathen in damna napeh na dinga kataopeh nom u khatna. Anina a chu themkhat chomcha khat hijongle ikihoulim diu chu kadei ahin na. Ipi le, kum ijat ho nahi tam, nasei thei dem? Kum jat mong jong ke ta ta ya kana che kum hina. He thalou na. Ale hoilai muna na pen ham o? Ka pen chu ong Kamkeilon lang. He kate Kamkeilon na. Ila kona langa khun na pen ham o? Langa khun na pen chu. Kamkeilon a kona kai til man kong. Oh, hi ja ham o? Kamkeilon chu kei kema ong ka chi kha ahi chu. Program ka chi na. Kholui ta ahi ta chu na. Kholui mong mong ta chu Kamkeilon. Sot thim tai kei ka chi na jong kum 10 chung lam pe tai. Ai le hepi. Ka pu to hoilai muna na na kichen am? Ta ka te ong. Ka pu nang ji pa chu. Chila ya hina. Ka tian ta. Oh, oh. Ahi le ven. Hang. Tua hi na. Thil dang tampi na dong pong kati. Kho pen khat nan dong ing kati o. Pathen hi. Na pen a pat a na hin hou ham? Ahilou va, ahile Christian insunga na pen ham, ahilou le hoiya kona Pathen na hin hou pan ham o? Ka hou pan ong. 89 dung di mam, 89 he. 59 dung ham bo bo a chu ka hou chu. Ka nu, ka pa, pa ju ne ha yan na. Oh, oh, oh. Kei gol la a ka lhat thei phat na bo ka hou. Nang nu le pa chun Pathen hou man talou na? Hou man kit na chu. Kei hou man lai na chu ka hou, kei masanga chu na ka hou lou bo ya. Ahile ven. Kum sot tah Christian na hi tan na. Ahile mihem chu sei thei hi pon. Keiho jouse jong Bible in asei banga chu mihem chu leiset in kholjin kihi jeh a chu. Kholjin kiti chu akholjin na a chu pem um den thei lou. Kile ahi jeh a chu leiset hi kholjin bou hi jeh uva nikhat le i dalhah kit diu hi a na. Hiti chu mihem chu khatvei la hinkho bei di hi a. Ahile na hinkho hung bei hen lang hile vangam na lut ding nam? Ache pa hi ba ka kigel ma keima na, Pathen a kona hat mo khi jeh ahi, ka ma lungdei a hinkho ka kimanchah khel jeh ahi ka ti vei chet ham jong ka kiti ana. Heta hepi khun kho ana. Haosapi te sepi jong chu. Adam mo athi kon chakhan a chu. Kei hung kou chu o. Lamkai ho hung uva na. Athi kon chakhan a chu ka ga che a. Ta nang na din na tou thei pha chu. Khun kho haosapi chu tou thei talou. Chat thei talou. Alupna kona ka pom doh uva leitol langa na. Lupmuna athi kon chakhan a ta hi nang tabanga hi. Ka ga houlimpi hi chu. Ka ga houlimpi le nang sei banga chu ama jong lungdong ta. Thileng hoilai ka jot dam ti kihet talou na. Aboi phen a chu hoitah a ka toupia ka houlimpi le ama jong alupmuna chu Pathen a dinga hung kilhan a na. Tulai pao a isei le hung pengthah ti di chu. Hung pengthah a cha chu sot louva lhakhat jong lhing talou hung bei ta chu. Ahivanga chu achate chuteng amo hon asei chu. Ka piu ka nu hi bei jong le athi ahipoi ati uva. Kipah tah a um u chu. Ahi chu ipi ham tile aman alhunna ding ahet chet tah chu. Na, ka hinkho bei jong le Pathen koma ka um ding ti ahet chet phat na chu ama jong lhamong tah a um ta chu. Ahile tun naho hin Pathen deilou na kibol doh jong aum in ahilou le, akilhinglel in, akichonse in, Pathen gam kilut ponte ti ho hi, naho tehse hon na gel u hi. Ahivanga, vangam lut ding kiti chu eima phat le set jeh hilou. Then le then lou jeh jong hilou na. Pathen gam lutna ding chu, ipi ham iti le Bible i vet le, Bible a khu songkul Paul le Silas hi songkul a um hon a, hiche aumna hon songkul ngah pa chun Paul henga hi, huhhinga ka umna ding, vangam ka lutna dinga ipi ka bol ding ham, ati le, Paul in adonbutna chu Pakai Jesu tahsan in. Chutile vangam a na um ding ahi, huhhinga na um ding ahi ati chu. Ahile eima phat le set thu hilou na. Pakai Jesu na tahsan le Pathen gam na lut ding jeng chu. Ahile Pakai Jesu tahsan chu itobang ham iti le, Pakai Jesu chu Pathen ahi tia tahsan pa khu hilou. Tunia hi Pathen gam lutna ding chu, tua i kihou sung, ka hung sung uva jong hi, Lungmonna dihtah nanei louva ahile, penthah iti ho le huhhing a umna dinga chu ipi ngai ham iti le, chomcha khat chu lasempan mitphet kah ahe ti chu. Hiche mitphet kah chu ipi ham iti le, ajo teng le taona iman diu hi a. Hoitah a nang Pathen khut a na. Tamtah, thu tamtah sei ngai lou pi chu o. Pakai, kahin jongle nanga dinga hing ing kating, kathi jongle nanga dinga thi dingin, tuni hin kahung kilhan e, nati thei le hita chu. O. Hoitah a Pathen a nakipehlutna ahile na. Nakipehlut thei a ahile hita chu. O. Nahinkho chesa chu mipha jong nahi thei, miphalou jong nahi thei, thilse jong nana bol kha thei vang Pathen in chuho chu avet lou pi chu ahepi. Chuho chu Pathen avet lou. Pathen in gel jong agel lou, vet jong avet lou, nang jong gel hih tan. Nagel pen ding chu tunia hi kasei banga Pathen khut a hoitah nakipehlut ding. O, nakilhan ding. Hiche chu thupi pen hin tin na. Kahung lonau jong thupi pen chu hin. Peh ding jong kanei pouvin, kanei khamkham u. Kasuhto uva sangkhol, ahoi apha jong hilou na. Nei khamkham a kahin chohpeh u, nang jong kipah tah a neisanpeh u, kipah um e. Hia chu houbung khat jong ihiuvin, chuteng le kasei bangin. Nangho hi kum tamjo chi ahitah jeh a chu. Pathen vang naboi in, kum tamtah nahi vangin, nachat jou nalai in, kho naja nalai in, namu thei in, natou le nading le thei in, hiche hi Pathen in vang naboh naham, ahilouleh ipi a kon hinte nati am, tuni chan geiya nadam thei hi. Pathen lungset kachan jal. Pathen lungset jal na. Keima hina ima hilou. Hepi ahile tun taona khat mang ute. Na. Nachunga khut kangap man kataopeh ding. Nahin sungse a genthei tah nahin louna dia kataopeh ding. O. Nangho tabang tehse kimkhat hi genthei tah hing chu. Amouvin na. Achan alup muna ajut a abuh na. An le tui jong kijon thei talou o. Isei iti pen vanga kho ja talou ti ho bang aumin na. Hiche ho chu nachunga achuh louna dia kataopeh diu chu. O. Nahin sungse a hinkho nom, chuteng le hinkho kipah, lungmong tah hinkho namanna dia kataopeh diu ahin. Ahin keihon kabol theilou vang chu ipi ham itile, nang Pathen a dinga nakipehlutna pa chu keihon nang khel a keihon kabol theilou na. Hiche chu hoitah nang jong taona mang tang o hepi. Taona mangin lang kasei bangin Pakai tuni hin nanga dingin kahung kipeh e na, kahung kilhan e, kathi jongle, kahin jongle, nanga hitange ti khat na, kilhanna nei tang o. Keihon taona manpeh vinge o. Nai bole. Genthei nakisah maithei hin. Chuteng le dammo veise nakisah maithei hin. Hijongle nang sanga tua leilona upa pu bang khu, pao jong pao theilou, chat jong chat theilou, adei angai jong sei theilou, adu angai jong kihelou, ajun eso jong kihelou na. Lungset ma um jing, nang navangphan. Hotel a na, chadon a na che jou nalai le, nana potdoh thei le, fel mama nahi. Kipa umin. Ahile, thu khat naga dong nge pu o. Nan donbut thei le donbut in lang, na donbut theilou le chom hintin. Tahi kum 80 le ijat hon nahi tade. Na kum hi. Kaipui kato. 80 vang chu kisei dia. 85 lam. Hetheilou na. 85 lam te de. 85 hon na. Kapi hi toh hoilai muna nana kichen hon am? Na chenga um lai u pe ta te. Na cheng na. Oh. Hoilang ta na cheng chu? Tamenglong lang. Christian sa ana pen ham ole khonunga Pathen nan hou ham? Khonunga Pathen kahou bou chu. Christian kapi le kapu nang nu le pa chu Christian hilou na. Hilou. Ya, hiche neo lai a. Ni kihou vai ta na. Pathen na hou va chu na kum ijat ho hi ta dem? Ka he po. Koi ti bi ba ka hi di ba. Kel dil thei na hi tam? Ti bi, ti chu bu ka hi ta ba. Oh. Ahile, kel dil thei na hi lai Pathen nan hou pan tan tun kum 85 ho na hi tan na. Thil a chun van gam na lut dinam? Tu hin thil a chun Pathen gam, van gam na lut na dem? Van gam lut na dinga Pathen thu ka iti. Ka lut poi kiti thei lou. Ibola na lut de ong? Van gam a i lut le nom kisa hi de ong. Van gam lut na ticket na nei tam? He pu. Oi. Van gam lut deu chu Jesu Christa tahsan ho ahin na. Ipi ham na lungboi ji am? Thi ding na ga gel teng le van gam kilut na dem, kilut hi dem to na boi kha am? Ka boi kha hi be che va. Kipa um e na. Na lungmong sel ji na chu na. Enge, enge, ti chu hinkho a hetchet dinga thupi pen chu che chu e o. Kipa um behseh jengin tunia hi ministry in ka hung vil u hi, tehse jouse a kivil jou lou ahi jeh chun na. Eiho koma ho lah bou kahin vil man u ahin tuni hi, chikeng ko hi. Thilpe thupi tah jong ka pe jou lou na. Chu nei kham kham a kan pe u hin nang jong mi jong pe hih in lang na. Oi ta na kibu de o, kipah ta. Pathen phattheina bu hen lang. Taona na manpi ving ka ting. Ko in kai ni la jong ahi jeh chun na. Phat saupi mang thei pou hitin. Kipa um pen chu. Thi ding ka gel teng ka lung among nai ti na seidoh chu na. Ti chu kipa um pen ahin. Ahile tuhin taona khat nan manpi ving ka ting. Nang jong tao ta. O. Hoi tan kilhan tang o he pu. Kum ijat na hin diam kihe lou hin. Pathen in na hinkho sunga na umpi a, na hinkho bei teng jong le Pathen anga nom tah a na choldo theina dingin na. Pathen khut na khatvei nang jong kilhan in lang. Taona manpi ving e o. Taona nei te o. Kum ijat ho nei ta dem? Na sei thei dem? Ka sei thei. Sei thei ta lou na. 87. 87 na. 90 lhing jep lou lai. Kipa um e. Ahile he ni khat. Khat le ni na dong nge o thu o. In donbut ta o. Ahile kum 90 na hung nai tan na. Kum 90, nang kum pha jou lou, nang hin jat hing jou lou. Leiset chunga hi sim go hon jong le ni chau na i sim jou hon lou da hin na. Ahile nang kum jat lom lom na hin thei hi. Ipi jeh hin te na ti amo? Na lunggel khat ga mo sei sei o. Pathen jal hin te na ti am? Ole nangin na nu le na pa chun nang hi vang na na bu jeh ham? Ahilou nang ka pi le ka pu ahilou le na nu le na pa lung na na tu jeh ham? Ahilou le ipi jeh pen tah hi kum hijat hi ka hin hin te ti chu hoiche pen jeh chu hin te na ti am? Na lunggel khat na, na ginmo khat ga sei. Nu le pa nu vang ei bu hi a nung vang chu ya. Ana kihung jong le hinkho cha chom a sao pa na. Keima jong a chom ding a sao ding jong kihe. Nu pa nang helou na. Pathen jal a chu ku. Ahi, kiti. Kipa um e na. Ahile Pathen hi, na Pathen ho hi na. Christian insunga na hung pen ham? Ka pi le ka pu chu Christian na hi tam ahilou le nang khanga Pathen na ho pan ham? Hoiya. Ti vang chu. Hoiche pen chu ham? Christian a na pen ta am? Hoiya ka pen ta. Ka jini ja jong ka hu lou la. Oh. Ahile na Pathen ho pan na chu themkhat sei tong o. A kum ho chu na het lou mai thei di ta na. Iti lai vel, ipi a kona chu Pathen nan ho pan am? Iti jong chu. Na hai mil gam hitam. Ahile kipa me. Tahi. Ka lhunna jong na. Ka chenna te jong Pathen thu khat ja um lou lai. Kei jong, in school da ha te ho, ko te jong ko. Ka gang jong chu Pathen na hou lou lai na. Ka u apa chu. Na kichen jou peh a Pathen na hou pan chu na. Ahile kipa me, achainan khat na ga dong nge. Tahi na hinkho hi sao jo che tan. Kum 90 nahung nai tan. Tulai hi Bible in Mosi in mihem hinkho hi kum 70 ahin, adam thei tah 80 kahing uve atin, adam thei ho sanga jong dam thei nahi tan na. 80 chunglang 90 nahung nai tan. Hijeh chun tulai mi kum 90 hing jong kihe behseh talou, mi lhou talou ahin, vannoi leiset dammo phat lou toh. Ahile tuhin, Pathen in itia na hinkho alah kihelou ahi a chu na. Na hinkho bei tale Pathen kom na jot ding hinam? Na lhun ding hinam? Na gel teng na lungmong ji nam he ni? Chuvang chu. I lunggel a vang chu. Ji kanei u, cha kanei u, te a chu, Pathen na kihou ahi. Cha lang ho khu na. Ma ho khu na chu kihou na hi. Pathen i hou chu, i lhagao suhchatna dinga kihou ahi ti pa chu. Na kinei a kilutna hi na. Kei, na vang na hung chu, na hou lou, na kihou lou. Ama chu, na lut, ka kichen lou thana chu. Ama lut masa, ama lut chu a chu kei ka lut. Cha jong na kinei ta. Na gel teng le na lungmong na chu na. Kipa um, kipa um. Tunia hi taona ka manpi diu hin, tehse mi kimkhat ateh nung teng le ipi ham, dammo veise toh na hi ni. Genthei tah a hing um a chu. Na ngong khu ja talou na. Khu mu talou teng a in kuten. Ajun e boh tho ding toh na. I hou jong le ja talou, thil jong mu talou. Ajeh a ama jong genthei kit na. Hiche ho chu na tulou dia ka taopi nom chu. Na hinkho sunga Pathen in, na chate, na moute, na tute dinga jong pa chu minu mipi nahi a. Teng le nang jal a jong insung mihon phattheibohna chan uva, nang hin genthei tah na hin louna dinga na. Pathen in kum ijat na peh be dem nang na het lou, keihon jong ka het lou ahi. Na hinkho sunga hi Pathen in kipah tah a, lungmong sel a kipah tah a na hinkho hi na man jouna dinga hi Pathen in phattheina boh a, Pathen vangna boh a, hoitah a, kipah tah a na hinkho hi na man chai thei dinga hi taona ka manpi nom u hi chu. Hichu vele chun nangho na pot lou ahitan, keiho hi avah kahiuvin, ka ha het uvin na, tehse kimkhat. Tua leilon a patol pao khu na het lou maithei ding ahin. Patol pao bang khu ka ga cheu. BP stroke hi a tehse hita na. Akhut akeng, apum chang alu a pat akeng toh chan chat thei lou chu. Pao jong pao thei lou, chat jong chat thei lou. Chu ijeh a khu thil a thi lou hing kit, adamchah jong kihe lou, anat jong kihe lou, agilkel jong kihe lou, ajun suh e asu jong kihe lou, ahai seh seh khu hi jeng na. Hijeh a khu thil khat angaichatna ahile, a inkoten la aman la sei thei lou, akhut a la jih thei lou, khut jong chat thei lou ahi a chu. Mo ka tho ta chu. Lungset ama um chu. Nangho sanga chapang jo nalai na. Hitabang ho khu i tu lou na diuva kati chu. Na teh nunga jong, ipi ham, ka u te ho, teng le insunga nao te ho dinga jong, Pi Manpha na, na hina ding, na dam thei, na phat thei na dinga hi, Pathen in vang na boh dinga tunia hi ka taopi diu ahin, chuteng le nang jong, hoitah in tuni hin athah in Pathen a kilhan kit in lang na. Pathen Christian a ga lut mai mai chu Pathen gam lut dinga vang chu hithei lou chu. O, Christian kahi nai, Pathen gam lut nang ati vang chu hithei lou e. Bible vin ahile, songkul ngah pan Paul le Silas koma, huhhinga ka umna dinga ipi ka bol ding ham ati le Paul in Pakai Jesu tahsan, huhhinga na um ding ahi ati chu. Ahile, na tahsan jeh a Christian nahi chu na. Ahile tahsan kiti chu, tahsan jouse Pathen gam lut ding ham iti le, thilha hon jong Pathen atahsan kit chu. Ahile, bu khu ne leng ka va ding ahi ti kitahsan chu. Ahivanga khu i tahsan jeh a khu kiva hilou. I khut tah a i lah a, i kam a i het a i neh lut teng bou kiva chu na. Pathen tahsan jong chu chu hi chu. Atahsan jouse suhcha ding hilou. Atahsan pa Jesu kisan ho na. Kisan lut ho chun chu ho chu huhhinga um ding ahi jeh a chu. Tunia hi nang jong khatvei hoitah in kilhan in lang. O Pakai, hinkho ijat napeh be dem kahepoi. Kahinkho sunga hi kahin jat jong nanga dinga kahin ding, kathi teng jongle nanga dinga kathi ding ti khat na. Paul in kahin jongle Christa a, kathi jongle mi hampha kahi ding ahi ti pa khu. Hiche a dinga khun, taona mang tang o nang jong na. Keiho jousen jong kataopi diu ahi. Na dam thei, na phat thei na dinga, chuteng le na tute dinga pi manpha nahi a, chuteng le na chate na moute dinga jong, nu manpha nahi na dinga na, kataopi diu ahi. Hichu hin tin ibonchauvin taona neipi. Ka umkhom kit in, ka lungset in, ka ngai in. Pa Pathen. Pakai. Ka pu Mosi in, kahin nikho hi kum 70 ahi. Adam theng tah kum 80 ho kahin mu be ati. Pathen in hung sol la la. Kei ka kihou thei dinga dam, damna napeh uva, kei jong damna napeh uva. Ka kihou jing thei a, um jong Pathen jal. Keima hi ka mama chu. Mi lhasam kahi. Lhagao lama jong chu lhasam kahi. Tahsa na dol a jong lhasam kahi. Kahin gel bang jong kakisei bang, kahin kakisei thei ding poi. Katongna kagel ding, kahi. Keima kahinkho uva kisei le. Hinkho, kahinkho Pathen in, tuni chan dia kangai le Pathen. Chuteng le, kachate, chathina laiya Pathen in damte eipeh a, hinkho eipeh a. Keima, hita chu, keiman kadei banga kakijopsah thei jong, kakisuhcham thei jong ahipoi. Katam a, katou lele thei jong, Pathen jal a, hitabanga chu, hung thei kahi ti, kahi e. Insunga jong hi hitabanga chu. Katute hin, kachate hin, katute hin. Kamoute jong hitabanga chu, imacha jong, hita, hita, hiti ding ti jong, seipeh jong kinei thei lou. Kachate hin, katute jong hin, katute jong hitabanga chu, um be a eiding poi. Kanu, kama jong kahe ji pon, kasei, kasei lou, kanu, kasei. Sei thei a, ni a le, ei ngai dang. Pathen in, Pathen in, phatthei boh in naboncha. Maban a, mapi pi in. Tua sanga hoi lou le pha ding. Na pang pa. Kipa, kipa. Nang toh, kihoulimna chomcha nei u hitin teng le taona i man diu ahin. Mi chom jong ka mu uvin na. Eiho houbung mi ngen, na chate, na tute ngen kahi uvin. Kipa um lheh jengin, taona i man masangin chomcha khat na. Toumun a i ga kihou ding kadei hi. Video jong ka lah u chu o. Khonung teng le lungset um tah a na. Mang lou dinga, koi dinga. Video jong ka lah u ahin. Nang hi, tahin na kum hi ijat ho tabang ahi tadem? Achet na het lou jong le na. Ijat ho vel tan tin ati am? 85 dung ki ham. 85 na. Hoilai na na pen ham? Leilon a pen. Leilon na. Leilon hi kholui tah dan ta chu na. Kholui tah chu. Ka pu khang a kan chen. Ahile ta ka nu hi toh itia na kichen u nam? Ama toh. Iti kum vel ta hen u? 88, 88 June 15. Oh. Oh, 88 na. June le kum 25 na kitoh che. Oh, kum kit June le. Kum kit June le 25. 25 na. Tu hi 22. Pathen in, Pathen in jong damna na pen tin na. Kum kit June le ka nu toh na kichen na jong kum 25 ahung lhin le. Hoitah a Jubilee khat bolna lou de ong. Maicham neo khat hi jong le na. Thupi tah hi jong le na. Maicham be a na. Pathen thangvahna khat na sem ngai de dan ahi. Ahile hepa, nang hi Christian insunga na na pen ham o? Ei lam chu lai a chu Christian um lou lai. Leilon a um lou lai. Leilon a um na hi na. Kum bou ka he na. Ka u toh, khat Hunkhoijang pa toh. Thangkhoijang toh. Tua ka nu Kimjahat toh, Lhainem toh, Haoting toh. Jat chu Motbung a kona Pathen thusei a hung a kona, jat chu Pathen lhuh uva na. Achule Kara khuna hi toh. Kai khom jiuva, khothah a chu toh, mi phep khat um un tin. Sa school bol te hi na. School bol te Pu Jamkhopao hin tin, Pu Henkhotinsei hin tin. Ucha chu li ham hiuvin tin. Pathen oi ngen hiuvin tin amaho chu. Amaho chu toh. Kum thum kum li hi, kum ei ka bol khom jiuva. Jilja chu Leilon langa neo khat a sa uva, ka sa uva na. Cha chu kai jiuva. Kum ei teng le vang ka bol khom jiu chu mi ka lhom be sen ho Leilon a chu. Kipa um e. Eiho houbung a jong, houin kai jong na pon thon na. Upa ho khangdong tamtah um jong le, houin kai jou lou. Nang han pen houin kai jong thanom tah in pan nan lan. Mi chun ajat jat asei te hin ahin mi sei a kingai hi pouvin na. Pathen a kingai hiuvin. Ipi jong le na tehset. Kum 85 na hi a jong tuchan houin kai na thase nai pon kipa um lheh in na. Ahile hepa ta hi, mihem in khu sei thei pon, 85 kiti chu Mosi in Sam lekhabu a mihem hinkho hi kum 70 ahin, adoh chung vum a, Pathen in hinkho napeh ahitai ti taute. Bible dungjuia chu sei le na. Bible in adam thei tah kum 80 ati a. 80 chunglam peh nan phatan. Hiche kum 85 chan gei hinkho nanei pa hi ipi a kon hinte nati am? Nanu napan vang naboh a kon ham ahilou le ipi jeh a hi nahin sot hinte nati a? Pi le pu ten napha natoh nau, kanu kapan napha natoh nau. Hiche Pathen in eisanpeh uva, hichan hi kahin hinte Pathen vang a kati chu. Kipa um e na. Hiche a hi kakinep chu. Kapi le kapu chu nang mitmu a chu ipi ham, nalunglhai ham? Ahinkho man dan hon. Kapa bou chun eima dalha a na. Kapu chu la Kihet thei masanga thi kit na. Kapi chu kei khona ken kakivui a na. Kapu le kapi jong chu mi phatah anei lhon ahi chu. Thempu ana hin tin, thempu hin a kona chun mi thoi a che le upa hon la asah pi uva koi thoi lam he ji talou va. Jan khat jan ni ahung hen den jiu ta thei u chu. Sun lam jan lam a min la asah pou le kapu chu lam lam jing ana hi chu. Mi phatah ana hi chu. Nang nu le pa keiho dinga kapi le kapu ti di tante. Amani vang chu Pathen hou man hon tapon te na. Hou man lou chu kapa chu iti kapha, kum ijat kapha di pata o, athi a chu. Kaneo nalai chu kapa nei dalha a jong. Kanu toh. Tu khun khu tong le nu khun a. Nunga ta. Nunga a Tonglen pa toh kicheng doh pai ta. Tonglen pa ta hung doh uva kipui pai tau. Kanu toh kei toh, ka u toh. Atu Thongminthang nu, Ngulneilun nu kahi uva. Amani la natong thei lou lai kanun. Kei chu noma eilha thei lou chu kanu chun. Sikul kai a iche popo le hung mat doh jeng. Dang sikul na kai a kanung jui di pi a i ne uva iti diu ham. Kanung nei jui hat lou le ati. Nu nung jui a chu kana ti ma tha. Gul a pai la jong nu ma kana len lou hi chu. Themkhat na kahung toh thei a lha chu nisa lhum di ka, nisa lhum hi kalunghang di ahi. Toh toh jeng ding, i lel teng le kine hen lang kidon lang chomkhat kipot tha hen lang na. Khu jong jin dan lang kitong, kitong, kitong jeng le chi kalunga na. Natoh na pon tho chu na. Ahile tunia hi thudoh len pen khat nahin dong ing kate. Mihem hi seithei hipon, chapang hijongle, nupi upa jongle, tehse hijongle, mihem chu khatvei thi ding ahin ne pa. Ahile, thi le chun van gam nalut na. Thi le chun Pathen gam nalut ding hinam, nalungmong nam? Chu vang kakisei ngam e be. Ibola ong. Akhoh pen le thudoh len pen, loupi pen ta chu. Mi phan kisei jongle phatlouna namu kha le. Aphan, apha le va kisei jongle, aphan ana kimu kha le iti le na. Mihem chun ilungthim, Pathen lungthim di kihe pha talou va na. Enge. Thu tamtah kadoh vanga chu, kadoh nom pen chu chu ahin na. Bible chang khat hin sim inge o. Solchah bung 16 chang 30 hi na. Chuin amani chu apuidoh in adongin, Puteni huhhinga umna dinga ipi kabol ding ham ati. Chuin amanin Pakai Jesu tahsan in, chutile huhhinga naum ding ahi, na insunga chengse toh ati lhon e. Songkul nga apan Paul koma chu huhhinga kaumna dinga seibai lama chu vangam kalutna dinga ipi kabol ding ham atile, ama phat le set thu hilou na. Nang naphai, nang nase ti umlouvin, Pakai Jesu tahsan in na. Chutile, huhhinga naum ding ahi, ati chu, adang asei lou pi chu o. Pakai Jesu natahsan le, huhhinga naum ding ahi, atin adang asei tapon na. Hia chu Pathen gam lutna kiti chu phat le set nalou jeh pa o. Thilse, kaphai ti jongleng kana vangam nalut da ding lou. Ahin Pathen gam lutna pipen chu tahsan hi chu o. Ahile natahsan jeh a Christian a nana um hi chu o. Ahile hiche Christian a naum pa chu Pathen gam lutna thei ham? Christian jouse lut kit hilou. Ipi jeh ham itile, tahsan kiti chu bu na anga kilui chu neleng kavat ahi ti chu natahsan. Ahivanga natahsan khu ngansen nang nahih tale chun, na-oiva lou chu. Na. Hia chu Paul in, Bible in tahsan chu natoh beiya thisa ahi ati chu chu khui chu. Bu hi ijat hin ne leng kiva nante, ti chu na tahsan hi ja. Na neh lut tokah a chun na va thei lou. Hiche na khut tah a na lah a na neh lut chu ana toh ta chu. Hia chu Pakai Jesu tahsan jouse chu Pathen gam lut ti lou va. Atahsan pau Jesu Christa kisan ho chu hi chu. Bu na khut tah a na san a, na neh a na oi uva banga chu. Min Jesu atahsan pa kho kisan teng le na. Huhhinga um hi chu. Adang hilou, phat le set thu hilou. Neh le don thu hilou na. Aman beri acheh min lut ponte, ama hin khothiang amangin Pathen gam lut de ti thu hilou. Paul in Pathen gam chu neh le don thu ahipoi, ati hia chu. I tahsan pa chu i kisan tenga ahile. Hiche chu huhhingna hi a. Hia chu Paul in Pakai Jesu tahsan in, chutile huhhinga na um ding ahi, ati le. Huhhinga umna ding kiti chu tahsan pa Jesu Christa kisanna. Hichu pengthahna huhhingna ahi ti chu kaseipeh nom ahin. Tunia hi kahung lonnau hi adang ahipon, sangkhol jong chu na dei tabang chet athah lau hitin na hepa. A color hihen lang chuteng le a size jong le kitoh chet chu athah lau hitin ahin, hichu athupi pen chu ahipon, ngailut vetsahna kabol bou ahin. Ahin tunia hi kaseinom pen chu Paul in kahin jongle Christa dinga hing ding, kathi tengle mi hampha ati chu. Tunia hi kahung lonnau ahin, Pathen chu, nang vang napil jep in nang leng ho lah a na. Tehse kimkhat Pathen hou maimai. Huhhingna ipi ham ti jong helou, vangam jong hephalou na. Christian a alut le tah a chu lungmong jing ti ho hi ana um kha jin. Hiche chu hi kha louna diu chu tunia hi kadeisah pen ahin na. Hia chu tunia hi taona khat iman diu kadei in, tehse nahi tauvin tulai sei dingin. Chasan be na um le. Ngailou, kakino diu ja na. Cha kadon man lou diu. Tehse nahi tah jeh uva hi kadeisah chu. Tua nateh nunga hi genthei tah a nahin louna dia kataopeh nom u. Tehse kimkhat tua leilon a patol pao bang khu na. Ni ve thum ve ka vil u ta chu. Hiche lama jong kap ei jong kikap chu sei di um lou na. Tabang khu genthei tah hing hita khu. Pao la pao thei lou, chat la chat thei lou. I vet a lainat um behseh. Hia chu teh nung teng le mi atha bei teng nat in jong apha nom na. Veise nom hi sel thei lou hia chu tunia hi nadam theina dia kataopeh diu hi. Genthei tah a nahin louna ding. Pathen in hinkho nakoipeh sunga hi, nahinkho sugenthei ding, natna phalou, hise phalou, Pathen nachunga chuhsah louna ding. Chuteng le, lhamong tah a nahinna ding, kipah tah a hinkho namanna ding chu na. Hiche hi tunia hi thupi pen ahin kataopeh diu ahin. Kadeisah chu ipi ham itile keiho seh katao lou diu, nang jong natao ding. Nang jong hoitah a natao ding. Iham tia hinkho abei ni jongle, nang sanga kei jong kathi masat thei u, hinkho sei thei lou. Amavang Pathen nang jong nateppeh phat ahung lhin a, nahinkho abei teng jongle, nang jong lhamong tah, nadalhah naji nachang lhamong tah na. Hitabang khat a chu lhamong tah hinkho iman theina diuva chu, tunia hi Pathen a hoitah khatvei nang nakilhan ti kadei chu. Paul sei banga na, Pakai kahin jongle nanga, kathi jongle nanga din, kakilhan e ti khat hi, tunia hi nang jong nanei ding kadei jin. Pathen hou maimai chu Pathen gam lutna vang ahipoi. Eima phat le set in Pathen gam akha a, chuteng le ahon ahipon. Jesu Christa tahsan a kisan pa joh chun, ihuhhing ahi ti chu tunia hi kasei nom ahin, hoitah in kilhan in lang, taovin lang nang jong na. Kasei bangin thu tamtah sei ngai lou o hepa. Pakai hinkho ijat neipeh be dem kahepoi. Neipeh be jat jat jong nanga dia kaman te hi na. Kahin ding, kathi teng le nanga dia kathi de hi na. Nang jal a lhamong tah a kahin de ti khat. Nakipeh lhah ding kadei na, nakilhan ding. Keihon kataopeh diu chu nadam thei, naphat thei a. Teh nung hijongle, genthei tah a nahin louna dinga hi. Taona ka manpi diu hin tin na. Taona khat nei khom un tin achaina kin hin si na. Tuni a chomcha kiman thei dem? Sei thei pou ta. Sei thei lou tin na. Ahile ven. Nang hi Christian sakho a na pen ham, ipi sakho a na pen ham? Christian chu kahi tho chu. Na pen a kati. Ka pen a chu. Ka pen a chu, tu jang ka chen, a ka jang ka chen a ya na. Pathen hou kahi chu. Pathen housa na pen ta na. Oh. Ahile, Pathen housa na pen tan. Tuin thi le chun vangam na lut dinam? Ole, na kitahsan le lam? Chu chu Pathen khona um a chu lai. Gel vang lut dan chu Pathen kihou a ya na. A chu. I lo le, i lo lo le me. Pathen chun mi jouse huhhing nom hi jai vang a chu. Koi ho chu huhhing chang ham iti le Jesu Christa ama tahsan a kisan ho chu na. Huhhing chang ahin. Mi jouse chu Pathen a huhhing nom hi a na. Ahivang a chu Jesu sang lou ho chu huhhing a um thei lou chu o. Hia chu tuni a hi nangho hi kum tam nahi tauvin, tehse nahi tauvin. Mi jouse chu thi ding ahi. Hijongle, tua hi kum 50 hing go le chun hithei talou. Na, kum 30 jong tahsan um talou chu. Tamjo na hinkho na kimanchai u ahitai, hia chu. Na leiset hinkho bei a ahile, tonsot mun chu Pathen koma na man theina dinga chu. Ipi ngai ham iti le Pathen hou maimai thei lou na. Pathen khutna hoitah a kipeh lhah ngai chu. Na. Hia chu tuni a hi ministry in i kham hih jongle sangkhol kan chohpeh u bana chu. Taona jong ka manpeh nom u. Na dam thei, na phat thei a, teh nung voi nunga, genthei tah a mihing ho khu. Vele chun khu mu talou, khu ja talou, lum thei lou, tou thei lou, thil a thi lou ho khu vet lungset um khu la na. Hitabang ho khu nang nahi nom lou di chu. Keihon jong ka phal lou u, hia chu Pathen in vang na boh a, phatthei na boh na dia ka taopeh nom u ahin na. Hia chu nangin na bol di chu Pakai, tujan a ka thi jongle na. Ahilou le kum ijat nahin sah dem? Ka hin sung sen nanga ding hing ing kating. Ka thi teng le nanga dinga thi nge Pakai. Tuni hin na khut in ka hung kilhan kitang o. Hoitah in na, taona mang ta o nang jong o. Taona kan manpeh diu ahin, nang jong na kilhan te o. Ahile taona nei u te o le. O. Nangho tabang, nangho loi, nangho gol sese hi, tuni a hi vil ding kati uva na. Nang amasapen a ka hung vil uve. Teng le taona jong ka manpeh diu ahin. Teng le ipi ham, na chate, na tute ngen ka hiuvin. Imacha bol thei ka nei pouvin. Hia chu na poimo u. Manlhom chacha jongle kan choipeh u, chuche chu ka ngailut nau, ka vetsah nau hin tin na. Taona ka manpeh ding ahin na. Taona ka man masanga hi chomcha khat i kihoulim ding ahi o. Na kum hi ijat hoi tante nati am o? Ka kum vang, ken kihet tong chu ka kum hi. Kei Japan gal masanga chu na. A Japan gal hi ka lau uva anunga khat in thingkong lhan nei hung te he ati. Ahi chu kana het masa pen. Alu hin bing khat na ijat na mat ham, cheng khat na mat de ha te chu kum mite kit te ja kit a thi. Alu bing khat na cheng khat na. Bing khat na chita chu sum jong he kicha khat khat. He, he. Pe khat pe ni pai ati ho khu na. Tamtah tah hin ti. Hiche chu Japan gal masanga Japan chu te kisat chu ahile noi gam a kum thum kisat ahi ati uva na. Eiho phai gam hung gei ha kichai na ahi ati uva chu chu kihe ahi. Chi masanga chu na pen ta chu na. Ai le. Kum 10 a ka la u le na. Oh, oh. Japan gam Japan ke tha ai kum mi ja nan chi chu. Ka kum ai le, nang hi kum 100 lang hi nom ta ve ta chun na. Na hi ve ta chu. Ai le na, nang khohetna hi, iti ho a Pathen nan hou pan ham o? Khohetna hi. Thil hi nang nanu napa chu Pathen hou hi ve ta na. Ka nu jong ka khohet thei masanga thi ta na. Ka ni le ka pa ei ti na, ei na don din chu. Choi sei le tama tam. Malai la chu tu hin nop jong ajat chom chom um tam na. Keiho khohet thei masanga chu nat din kiti sum phu atim pu. Leng ahi chu. Achu kei chu naosen kahi. Ki at dinga min mi khom a chu ka nu chu. Anei ang le ta ni chu. Oh. At jong ke at hi nge. Ana ta ke hei na pom mang le, a ke hei la pi ba. E an. Ka nu chu ajing ma lo ba, nat lien hei ta chu na. Ahi chu anat jong ken ka het lou, gammang langa athah doh het ta. Athi avui jong ka het lou. Ban hi ana at jiu chu na. Ban a at jiu hi ja, ka nu chun. Eng ham, ham doh le ahi di ja na. Cham lou ka a kichai. Ahile, tua hi na kum jong tam ta na. Na hinkho hi kum 50 hin pen kiti jong le thei ta lou chu. Ni lou ham na. Kum 30, 40 hin pen kiti jong le. Tulai mihem chu nang hin jat jong hing jou lou mi tamtah um ding ta. Na, na loi na gol nang sanga chapang jong mi tampi thi ding ta chu. Ahile he no. Kum 100 na hi tai tiu te o. Na hi mai thei, na hin lou mai thei, na val mai thei, hi chet jong mai thei. Hi jong le. Kum 90 le kum 100 kikah ho na hi tan na. Kum hijat na hin pa hi, ipi jeh hinte na ti am? Pathen lungset jeh hinte na ti am? Ahilou le ka dam thei jeh hinte na ti am? Ahilou le ka nu ka pan phatthei eina boh hinte na ti am? Ipi jeh hinte na ti am? Hoi ti le, kei vang. Tu hi ipi kisei le sei ding lou ta. Si nga kei ta na. Ati chu ba. Hichan Pathen in na hin koi pa hi na. Ipi jeh hinte na ti ham ga sei ti me. Pathen pa ko ma. Adam ta nei dei na lai nei dam sa elo nei pui do jeng tang o. Ka ding ke hela ka ti jeng. Oh. Ka eu ja ja jeng. Ahile. Pathen koma na. Na ja na chu na ka sei hi. Ja chei na am? I kihouna hin na hoi ta na ja na am he no? Ka he he. Na ja chei na chu na ka sei hi. Ka ja. Ahile. Thu khat na dong ka ting taona na man pi nge o. Pathen pa koma na tao ting le. Ahilou ngap le nei la doh jeng tan na ti chu na. Ahile tuhin thi ta le chun. Pathen pa kom na lhun ding nam? Lhun te dinga kigong jai jai. Ka ti la te na. Ka natna hi tam behseh a kum a kum a. Pathen vang hi asun ajan a. Tao jing. Na tao jing na. Sa ta ka dam ding na sa lou le kang thu thu e. Ti jeng a bou chu thil dang jong ka sei e. Aman pha ei sa sa a min ei lai tam na ho um chi ei jan na. Aman pha ei na sa na lang lang a. Tua na ve tung. Ka hi lang hi dam mai ma da, lang si hi chat thei da. Na keng lang boi na. Tui sa kisun khum. A sunga ha thisan phalu um na. I hin chi i chu ka keng a dop khai jeng hi chu. Jam jong le tua chu ka, je vang ka keng, ka kana, ka tup na ka hung thei. To ha ai ta, numei ta to. I lup lup jong la kidel ta, to jong kidel ta na. Mi madang kigel ta to, hichi kidel ta kiti, ti jong kigel ta. Pathen kom lhun na ding chu Bible chang khat ga sim hite o. Koi ho chu ban Pathen kom lhung ham na. Koi ho chu huhhing chang ham. Koi ho chu vangam lut ham Bible chang khat ga sim hite o. Solchah bung 16. Chang 30 na hi o. Chuin amani chu apuidoh in, adongin, Puteni huhhinga umna dinga ipi kabol ding ham ati. Chuin amanin Pakai Jesu tahsan in, chutile huhhinga na um ding ahi, na insunga chengse toh, ati lhon e. Huhhinga ka umna ding, Pathen kom ka lhunna ding, vangam ka lutna dinga chu ipi kabol ding ham, ati le Paul le Silas in na, songkul nga apa koma chu, Pakai Jesu tahsan in, chutile huhhinga na um ding ahi, ati chu u na. Ahile Pathen na tahsan dia chu Christian a na um hi chu u. Pathen na hou hi chu. Ahile ven, bu khu i neh le kiva hi chu u na. Bu hi ne leng ka va de ti chu i tahsan hi chu u. Ahile i tahsan jeh a kiva ham, i neh teng kiva ham o. I neh teng kiva chu na. I neh lou va le kiva thei lou chu u. Hiche a bu hi ne leng ka va de hi tin tahsan jong len, i neh tokah a kiva lou chu na. I khut a i la a i kam a i hetna neh lut teng le bou kiva chu. Tabanga chu Pathen hi mi jousen atahsan chu. Ahivanga chu Pathen tahsan koi ho chu Pathen gam lut ding ham i ti ahile, atahsan pa Jesu kisan ho chu na. Bu na, bu konga um khun ne leng ka va de ti na vet le na va lou chu. Na khut a na la a na san lut na, na neh teng na va tabanga chu. Pathen hi mo tahsan a Pathen gam kilut thei lou ahi na. I tahsan pa khu, i kisan lut teng le bou Pathen gam kilut ahi a chu. Tunia hi Zomin, ama jong ahinkho nukhah langa Pathen khut a ahung kipeh lhah banga hi. Na hinkho sei thei talou na. Sei le im kibanga chu tehse, na kum atam jo che cha hi ta na. Iti teng le Pathen in na hinkho lah ding kihe talou ahi a chu. Tunia hi ka gelkhoh pen tau chu ipi ham i ti le, na taona Pathen na sanpeh a, na taona bang banga chun na hinkho bei teng le Pa Pathen koma na choldo na ding. O. Pa Pathen, hoitah a Jesu na san lou le, Pathen in ei ama hi tehse ahin, lungset a mi vangam ahin pui un ati lou ding chu. Tehse chapang thu um lou na. Ama sang ho bou chu Pa Pathen kom lhung ahi jeh a chu. Tunia hi, taona ka manpi ding, chuteng le nang jong kilhan tang o. Pakai, tunia hi, iti teng le nei lah ding ham ka hepoi. Bible a hi, nang tabang, nang kum toh kibang o. Bible a hi mi khat um chu Simeon kiti chu. Jesu Christa amu nia chu akhut tah a apom a na. Pakai tun lungmong in nei lha tan ajeh chu ka mit tah in huhhing na mu tai. Ati a lungmong sel a na, ana um chu. Hia chu Pathen henga jong na tao ji hi a, Pathen in na hinkho alah teng a ahi jong le. Lungmong sel a, Pathen koma na choldo theina dinga. Nikhat le, mi jouse chu kithi ding ahi a. Pathen koma na chate, na moute, na tute toh na kimu kit theina dinga hi. Tunia hi Pathen khut na kilhan in kati chu o. Ti chu hin tin, ken keihon jong ka taopi diu, nang jong na kilhan ding o. Hiche chu, hinkho na nei sunga jong Pathen in na thohgimna na thohsah louna dia ka taopi ti chu. O, mi kimkhat hi tehse, athi kon lam teng le natna jat chom chom thoh a genthei tah a hing um chu na. Hiche ho chu Pathen in nachunga koi louna dia kataopi diu chu o. Pathen in natehset nunga jong kipah tah a, chuteng le lhamong tah a hinkho namansah a, nachate, natute, namoute phatthei naboh a, nanga kona insung hi phatthei achanna dinga hi Pathen in damna hatna napeh a, namanchahna dia tunia hi keihon kataopi diu ahi o. Chuchu hintin. Tunia hi kisen ni lhum kei de hin na. Kem bol tabanga. Chu tuni kache na diu ol ol a pao na diu umlou hin na. Athupi pen kahung nau chu han ho te ase ho hi. Mon Pathen o oi tho chu tamjo hin na. Thi nung lhagao hinkho te ho imacha um behseh lou hia chu. Thupi pen kahung nau chu. Hiche ahet chet uva chuteng le thi kon nai lama hi khatvei Pathen khut a kipeh lhah diu na. Hiche hi hun kho haosapi jong chu thi kon chakhat na kei kaga che na. Thi kon chakhat ama banga hi tou thei talou. Haosapi chu kapom tho uva leitol a na. Kapom doh uva. Pengthah lou na hin na. Tah chu kilhan thiang, pengthah le jing athai thi pai ahitan. Hia chu tehse ho hi tamjo chi hiu chu. Pathen chu i oi a ahile na. Christian hile alhingset dan a nagel jiu hi. Hia chu tunia hi hoitah a kilhansah ding na. Athiu jong lama jong lungmong. Adalhah achate, amoute, atute jong lungmong na. Hiche chu katao get uva kahung u ahin. Eno, taona mang ute o. Taona mang utin, natao di chu o nang jong. Pakai nangin nadei phat phat le neilah ding ahi na. Hinkho ijat neipeh be dem, nang thu thu kahi na. Kahin jat, kahin jongle nanga, kathi jongle nanga. Tia natao di chu o. Ni bonchauvin na, taona mang ute. Henge, henge, tunin jong tao kit tang o. Boncha. Ama hin, teh nung voi nung hijongle. Pathen in nakhang pha pen radio a jong ngai thei nalai. Hia chu ama hin radio dei jeh ahi, tunia Agape Charity Ministry hon ngailutna sangpen a chu radio hi kachopeh u hin, chu hondohna hin nei uving kating, teng le ging thei nam te jong kan bol diu ahi. Radio khat nanei a si ahitan ama a chu. Hia chu tunia hi. Aman adei pen tah. Chu radio hi kan chopeh u ahi. Chu hi. Chu hin. A cover um na. Chu hi. Mohset talou ding. Akhao jong um kit nalai. Jong um nalai. He ladoh ding hilou chu hi. Akhaina hi chule. Program lo ngaithlatuhai in rengin mangtha. Nang bon nahou nom e, kipa um e. Ei, kimkhat chu ilunghan jeng lou le hithei lou loi jong aum tan na. Colony langa inu jong chu kakisen tho jeng phat a bou themkhat anja ahin. Nang bon kipa um in, nana jong ngong be lou lai na. Angong e. Hang. Angong e. Ngong lou pi chu chu hon aja thei le. Kipa, chomcha khat ikihoulim di cha o. Chu video jong recording kabol nau aji um ahi. Ti chu houbung sung chuteng le khosunga ateh pen, ahan pen nahi ta jeh uva chu. Na lim seh u hilou na. Na video jong aum den dinga, lungset um tah dinga kalou ahin. Ipi jongle, nang ling ho ti di tante, nang noiya, nang chunga na, ho langa ipi te na u min khu. Kanu, hello, lo langa kanu. Kanu Themnei jong chu kaga vil u na. Ama chu kavil masat pen chu teng le Heginpi hija koi koi nang hi agetna nahi tai o. Tehse ahan ho kan vil nau getna nahi tan. Kipa um lheh jengin. Ahile, chomcha khat kihoulim hite na. Chuteng le taona kamanpi diu ahi. Kipa um in houin kai jong tuni chan geiyin pontho tah in pan nalan. Ichen nau jong houin toh kinai jin, kilem in. Kinai jongle thanom lou chu kai lou ahin na. Houin jong hoitah in nahung kai thei jin. Kipa um in tua hi, Sam a Mosi in, mihem hi kahinkho kum 70 ahin, adamthei ho kum 80, ati ahin, nangho hi kum 80 hinkho khel nei tauvin na. Ipi jongle, tunia hi Pathen in damtheina jong napeh a, chuteng le, ipi ham, tehset nung, teh nung voi nung hijongle, damna hatna nanei uva na. Tehse kimkhat lungset ma um chat thei lou na. Achate, amou ten, ajun a e, abohpi, an le tui jong aman kijon thei talou ti ho bang aum jin. Hiche ho lom lom gentheina, ahilou le dammona um louva. Teh nung voi nung hijongle Pathen damtheina hatna napeh in tia hi. Taona jong kamanpeh diu ahin na. Ahin thu khat kadoh nom khat aum in na. Kadoh nom chu khat le ni kahin doh ding ahin. Kapa hi iti vel a ana um lou tam? Sot tam? Sot tam. Sot tam na. Kum 20 val tam. Hoilai a nana kichen hon ham nangni hi? Hoiya kona iti kakichen. Kei Molhoiya. Na kichenna mun hon kasei chu. Kei Molhoiya ka um a, ama koma kache. Oh, oh, oh. Ahile ven hen nu. Christian hi na. Napen a kona nahi ham, ahilou le nalet jouva Christian a nahung lut ham o? Kaneo laiya na, kanun kamitmo jeh a hi. Pathen hou le jeh a nom a, adang koimacha ja nom lou pi. Oh. Nang Pathen nana hou masat na. Naho ucha lah a. Oh. Ahile Pathen nahou kal hi kum ijat ho ahi tadem? Sot talou ding. Naneo a kon hile na. Kum 70. Kanop ta kache. Oh. Kalen le. Kahoi nung ta kama kam ta. Naneo a kona Pathen nahin hou hitan na. Ahile tuhin thi tale chun vangam nalut ding nam? Hang. Kipa um e. Nakinepna am? Kakinep e. Nalung boi ji am? Boi ha. Boi lou na. Boi kha. Kipa um behseh o. Hiche lungmonna chu thupi pen ahi, hinkho a na. Hichu mihem jouse khatvei le leiset hi kidalha ding, hinkho bei ding, aban tonsot mun pa kihet chetna, hinkho man hi thupi pen ahin na. Kipa um e o hen o. Pathen phattheina boh hen lang tua hi, insunga nachate, tengle namoute, natute taopeh dinga Pathen nakoi ahitan na. Nadam hinkho pa hi amahon jong phatthei bohna a, phatthei Pathen a kona nang taopehna jal a insung damthei a, chuteng le phatthei boh chang a, natute jong api taopehna jal a hi damthei phatthei nachanna dinga hi Pathen in nakoi ahin, tute, chate, moute, phatthei boh jing thei dingin Pathen in damna hatna nape hen ong. Taona namanpeh uving kating, nang jong houin kai jing le tao jing hijongle chun nang jong khatvei tuni in kilhanna khat taona nei in lang, ibonchauvin taokhomna khat nei utin, ken jong nang nataopeh ing kating na. Ahile tunia ikimanchah nau chomcha khat hintin, ministry Agape Charity Ministry, nachate, natute ngen ahin, koima chu um umpon. Kangailut nau sangpen nei khamkham a, hiche thilpeh kahin peh u hi. Hiche hi kabol thei sun u ahin, Pathen in nang jong phatthei naboh hen lang na. Taona namanpeh uving e o.